Ano ang latest po sa Bulkan Mayon? Yan po si Jenny Balyaran sa newsroom. Kami, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantab. Dakulang ebidensya ang nadiskubre na bagong magma sa irarumkang Bulkan Mayon na posibleng magkaigwa ng peligrosang pagsabog o massive explosion. Alagad paglilinaw kan Feebox na kaipuhan mo ng mahiling ang mga parametro. Ipinaliwanag ni Feebox resident volcanologist Dr. Paul Alani na base sa indang pag-aadal ang pagkakaigwaning panibagong lava dome sa Bungangakang Mayon sarong indikasyon na may panibagong magma sa bulkan na ang gustong sabihin may posibilidad na pagsabog. Sa ngayon po dahil may bagong lava flow na bagong lava dome na nawala na yung 2018 na lava dome. With that's already evidence na mayroong bagong magma na umaakyat. It could lead na po sa yung major eruption. But or explosive eruption, possible 'yon. Tres na posible man na maulisan na sa effusive eruption o maluyang pagsabog kang bulkang Mayon. Alagad man tiniduining peligroso sa mga residentes na nasa loob kang 6 km permanent danger zone. Sa pinakalites VP Henry na ipinalawas kang Feebox ngunya na Hunyo 14, alas 8:30 ning aga na irehistro sa nakalihis na 24 oras ang 7 volcanic earthquakes, 309 rockfall events, 7 pyroclastic density current event na minadurar ning 4 minutos via seismic signal as in visually observed. Nahiling man ang banaag o crater glow, maluya na pagbulos kang lava hali sa summit crater. Maluyang pagsangaw na napadpad sa dakulang parte kang sirangan na direksyon. Padagos man ang ground deformation o namamaga ang bulkan. Masalangkaw ang rockfall events nguya na aldaw hali sa 221 na rockfall events kasudma, nguya na aldaw nasa 309. Sinabi kang Feebox na very slow effusion ang nai-record na lava flow hali sa summit crater dyan sa parte kang Miisi as in Bongga Galis. Kasud na VP Henry kung marurumduman ta na 800 to 1,000 meters ang lava flow hali sa Bulkang Mayon summit crater. Alagad mo niyan, very slow sana ang nai-record. Katakot kini padagos ang pagpagirumdong kang Feebox sa publiko na mantiniron ang pagiging preparado as in pagmontinor o pagmonitor lalo na sa mga residentes na posible pang maapektaran as in kung magpadagos ang pagtaas kang abnormalidad kang bulkan. Ngunyan na Hunyo 14, ang tinido na nakabandera o nakataas sa alert level 3 ang Bulkan Mayon. Yan po ang pinakalitas na Mayon volcano bulletin, ngunyan na aldaw. Hali sa News Base, ini po si Jenny Balyaran, Marinaaga.